Kuna ni Apo Diyos, babaan ka ni Apostol Pablo dito Romans chapter 8 verse 31, kuna na nga, if God is for us, who can be against us? Jak amuno anya iti kasasad iti tunggal maysa, mabalin nga ada iti problema, mabalin nga ada iti nadagsen nga paglaslasatan iti biyag mo iti pamilyam. Mabalin nga ada iti natay nga kapamilyam kan da iti naramid iti kapamilyam nga nadagsen, da iti naramid iti kabagyam wenno mabalin nga kunam nga adu iti basol ko dakkel iti nagkurangak iti pamilyak, dakkel ti nagkurangak iti tao, mabalin nga kumkunam kat nurumdumgum daytoy kasla narigat nga maibaga nga kasanungan ni Apo Diyos ti ada kinyak kat nadagsen daytoy nga kasasad ko, mabalin nga kunam iti daytoy nga gundaway ngem daytoy iti mensahe para kin ka ayaten nga kabsat wenno ayaten nga kakabsat ni Apo Diyos daytoy iti sauna saan nga agbaliw. Dahito iti minsay para kada tayo anyaman nga kasasad iti biyag. Nga kunana ni Apo Diyos ti kadwa tayo. Ni Apo Diyos, God is in our side. Okay, He will fight for us. He will bless us. Anyada dagiti rason, iti Romans chapter 8. Nagpintas iti book of Romans. The whole book of Romans. May nga pamabilog kada tayo nga namati. Romans chapter 8 verse 31. Anya iti rason, anya iti gapuna, no apay nga inbaga ni Apo Diyos, nga ni Apo Diyos ti kadwa tayo. Ni Apo Diyos bumuyog kada tayo. Umon una, daytoy kunana, God gave His only Son for us. Intud na DJ bugbugtong nga anak na. Nga kunana, ijay verse 32, He who did not spare His own Son, haan na nga inimot, DJ anak na, okay, but delivered Him up for us all, intud na kada tayo. Ijay Romans 5:8, while we were still sinners, inayat na datayo. Hanaan ko na nga idi nga managbasol tayo kat dinusan na datayo. Saan na nga inbaga nga idi nga managbasol tayo binaybay-an na datayo. Ngem kakunana inpakita na iti dakkel nga ayat na idi nga managbasol tayo natay ni Jesus para kadatayo. Nawatan tayo. Isu nga uray anyaman iti kasasaan mo, nadagsan man dita nga kasasaan mo, saan nga agbaliw dito'y kuna ni Apo Diyos, nga ay ayaten da ka. Okay. You are precious to Him. Inted na iti bugbugto nga anak na. Isu nga no inted na iti bugbugto nga anak na, DJ kapapatgan ken kuana, narigat nga iti bugbugto nga anak. Tauray adu ti anak mo, uray nag-anak ka iti 12, wenno 16. Okay. Dati ang amo tayo dito ibinggit nga naganak iti 16. Uray adu iti anak na, saan na nga mabalin nga ited DJ maysa para madusa. Nagrigat nga DJ anak mo ket madusa. Ayaten nga kakabsat. Ngum inted na, DJ kinabak nang na. Gaputan ni Jesus iti kapatgan ken kuana. Haan nga DJ balitok ti kapatgan ken kuana. Haan nga DJ kinabak nang ti kapatgan ken kuana. It is His only Son. Ti may nga anak na iti kapatgan ken kuana. Ngum amuyo gaputi ayat na kadatoy inted na. Isungan no inted na DJ kapapatgan ken kuana, apay saan nga tanga ited DJ, amin nga banag. Isunga how shall He not with Him also freely give
Talaga nga inbaga na iti freely give us all things. Anya daytoy amin nga banag nga mabalin nga itud na. No kasapulam ti panakaagas itud na dayta. Tanan tupay nga imot DJ anak na. Okay. Ngum daytoy iti number 1 nga kasapulan tayo eh. Ti kasapulan tayo is the forgiveness of our sins. Dahitoy iti number 1 nga ibagbaga na nga ited na kada tayo no inted na DJ anak na ited na ati panakapakawan iti baso. Hallelujah. Gamin ti panunutan tayo ket kwarta tapno mabayadan ti utang kinabaknang tapno garamit iti dakkel nga balay ada iti igatang iti lugan. Hallelujah. Tapno iti kastakot agrelax ka lang haan ka nga agdandanag para ento bigat maipanggap iti kwarta mabalin nga dayjay iti panunutan tayo ngem amuyo haan nga dayjay iti priority iti number 1 nga kasapulan iti bagi tayo iti biag tayo amuyo iti number 1 nga kasapulan tayo it is the forgiveness of all our sins. Dayjay iti kasapulan tayo. Gaputa ento no napakawan ti basol mo, napukaw amin nga curses ijay biag mo, ijay pamilyam. Ket no napukaw dagijay curses amuyo ti sumaruno, amin nga trabaho, amin nga aramidem. Nabindisyonan. So nga kunanang aron nga amin nga aramidem all he does prospers kunana ijay Psalms chapter 1 verse 3. Nga amin nga ramido na katrumang ay. Ito iti panunuton tayo. Kan may sapay, ti itinted na kada tayo close relationship with Him. Iso nga kunana nga, verse 15, kat in mighty Espiritu Santo kada tayo, tapno saan tayo nga agbutbutang, hallelujah, saan tayo nga agbutang iti, sa inyaman kita. No mamingsan mabutong kanu umay iti bill mo. Okay. Adu iti babayadan. Mabutong kanu umay dagiti nagpautang kaniyam. Ngam umay agsingir. Hallelujah. Diya mo dagiti dadu mga pagbutngam. Bakaan ka nga mabutong ti alalya. Ngam mabutong ka ti aso. Mabutong ka ije agsingir iti inutang mo. Hallelujah. Ngum kunana saan nga awanan iti buteng gaputa adda ti espiritu kada tayo ket DJ espiritu ibaga na nga anak dadat tayo kun ni Apo Dios. It is the Holy Spirit nga mingibagbaga anak dadat tayo ni Apo Dios. Gapu kan ni Yesu Kristo ket awagan tayo isunat ti Abba Father. Apay nga Abba Father? Abba is a Aramaic word nga hangan na i-translate iti English. Gapu ta iti English word awan iti exact word nga maibagan. Mai-translate na, mai-explain na. Gapu ta ti Abba Father, He is very close forever you go. Sa dino man iti papanam asideg launay dijay Abba Father. Iso nga kasla daddy, kasla papa. Okay. Nga saan da ka nga pulos nga baybayan? Adu iti anak dito'y lubong nga nabaybayan ng adamot ti amada. Ngam no sikakat nagbalin nga amam ni Apo Diyos saan da ka nga pulos nga baybayan. Amin nga namati ijay Biblia. Saan da nga ibaga nga binmaybayan ni Apo Diyos. No. Hallelujah. Iso nga dahito iti taktakdaran tayo. Amen. Nga sa adati ama tayo nga saan nga mangbaybayan. Kat no anak na tayo ni Apo Diyos, agtawid tayo, makipagtawid tayo kani Yesu Kristo kunana ijay verse 17. So nga makonbinsi tayo ba nga God is for us? God is for us anya ti rason inted na iti bugbugto nga anak na kada tayo maikadwa. Okay. It is God who justify us. Gaputa ti tattao ket amang uyaw da. Kunada apay kastati Kristiyano, kastati pastor. Apay kasta ayate makigimgimong. Kunada ngayon makita dati ka malim.
No da iti mapasamak iti pamilya nagkamaliti anak mo adu ti uyaw. Ngem panunutan niyo kunana it is God who justifies. Niya po Diyos ti mang palintag. Han nga isuda ti nang palintag kanyam. So nga saan tayo nga dangdanggan dagita nga ayaw basta ti importante. Amo tayo ti pamati tayo nga namati tayo kunya Apo Diyos ket anak dadat tayo ket naawat tayo iti pamakawan gapu ijay panakatay ni Jesus ijay krus ti Kalbaryo. Dayjay iti taktak daran tayo ayaten nga kakabsat. Okay. Hallelujah. Amen. Ni Apo Diyos tupay nga nang palintag kada tayo hanada tayo nga uyaw. Isudagit din nga awan iti naramidan da isudat mang uyaw kada tayo. Isudagit din nga da iti basol damot lang ada ti nagkamalian da isudalakit din iti mang uyaw kada tayo. Isu nga inted ni Apo Diyos ti bugbugtong anak na maikadwa ni Apo Diyos iti nang palintag kada tayo. It is God who justifies. And number 3, Jesus was condemned for us. It is Jesus iti na-condemn, nadusa. Haan nga para kanya na para kada tayo. Naawatan tayo. Ni Jesus awan ti basol na. Ni Jesus awan pulos iti rinumor iti ngiwat na nga basol. Awan ti aksyon na nga basol. Awan ti naramid na nga basol. He is perfect direct from heaven. Ngam apay nga isu na iti nadusa. Isu na iti na-condemn. Isu nga ijay verse 34, who is he who condemns? Adu dangay digiti manguyaw, adu dangay digiti mangkondem. Ngano nagbasol ka may sangang Kristiyano kat ay masapol nga madusa. Hallelujah. Imbis ta nga tulungan da ka ket ibadok da kapay. Ngem panunutan niyo, idi nagbasol tayo. Hindi nga managbasol tayo sa andatay nga kinundem, andatay nga dinusan ni Apo Diyos. Ti anak na iti narusan. It is Christ who died. And furthermore, He is also risen, who is even at the right hand of God, who makes intercession for us. Nakita yun? Ti kinabindisyon tayo. Okay? Nga iso na lang arudon iti nadusa para kada tayo. Nagungar. Ijay Biblia kat nagungar. Nakipag-ungar tayo. Tapno madan iti baro nga biyag tayo. So nga no apay nga nabalbaliwan tayo because Christ is risen. Haan nga dijay effort tayo tinang balbaliw kada tayo nabalbaliwan na gaputan ni Jesus iti nagungar gapu kanya. Amen. Ket amuyo ti mayat nakatugaw ijay makanawan ti Ama nga dat tayo ti ikarkararag na, dat tayo iti subsubaybayan na, nga kunana anak, adda kada kayo, adda nga tumultulong kada kayo. Nakita yun, di kinabindisyon, mangibagbaga God is for us. Nuna ito blak ka, ada iso na nga mangkibing kanyam. Tapno tumakdar ka man. Dito yung gamin ti mayat ka ni Apo Diyos. Nung nagbasol tayo, amuyo ti ikastana, pakawanan na da tayo, nung saan lang nga pakawan ti itid na pa'y itipigsam tapno saan mo nga ulitin ti basol. Gapu taday ta nga basol isu iti pangdadaal ni Satanas kanyam. Panunutong dayta. Ijay Romans chapter 1, punana there is now no condemnation. Awanan ti panakapad kadusa dagiti adakan ni Yesu Kristo. Amen. So nga DJ dusa gamin ti linteg ni Jesus iti nang baklay. Tapno umay ti kinalinteg kada tayo. Napalinteg ka gapu iti naramid ni Jesus ijay krus iti Kalbaryo. Yesu nga no maawatan tayo daytoy kunana ijay 8:35 ti Roma. Who shall separate us from the love of Christ? Inaramid na amin. So nga dito iti sumaruno nga ibingay ko. Sino iti mangisina kada tayo ni ti ayat ni Apo Diyos? Awan. Shall tribulation, distress, persecution, famine, nakedness, peril, or sword. Uray anyaman iti mapasama kada tayo. Ay ayat da kalata ni Apo Diyos. Haan nga dayjay iti mangipakita iti
panangtalikod ni Apo Diyos kinkam. No! Ay ayatan da ka anyaman nga mapasamak. Iso nga kunana, you are more than a conqueror. Pagbaligyan tayo, amin. Naawatan tayo, madaydayaw ni Apo Diyos.